Variables in Perl gi spoken tutorial da taramna ukchari. Tutorial sida ikoina tamgani Perl da variables singi maramda. Aina sizinari Ubuntu Linux 12.04 operating system amadi Perl 5.14.2 haibadi Perl revision 5 version 14 amadi subversion 2 aina gedit text editor su sizinagani. Nangna pamba text editor ama hekta sizinaba yai. Perl da variable sing. Variable sing se text strings, numbers, natraga arrays gumba value sing thambada sizinai. Variable ama amuktang declare tawkibada masi scripta hanna sizinaba yai. Scalar na value supnagi amakhak mahut silli aduga scalar khak thambangami. Scalar variable sing se $mayek sizinaduna declare tawi. Variable declaration da yenglasi. Variable ama se piriba asumna declare tawbayai $priority semicolon. Perl da variable gi maming se format kayada oibayai. Variable se mayek natraga underscore na hogadabani. Amadi letters, digits, underscores natraga hairiba ahum se punna yaubayai. Achauba mayekta declare tawba variable se Perl da thoidokpa arthalai. Aduna achauba mayekta variable sing declare tawganu. Hojik terminal hanglo aduga iro gedit variables.pl ampersand. Ampersand na terminal da command prompt hangani hojik enter namlo. Masina variable.pl file gedit text editor da hanglakani. .pl sina Perl file amagi masagi oiba extension ni file da piribasa iro $priority semicolon aduga enter namlo. Adudi aikoina variable priority declare tawkre nangna variable ama sizina dringaida declare tawba mathau tade. Masi nangi code ta hekta sizinaba yai. Hojik variable priority da masing oiba value ama pirasi masigi damang iro $priority space equal to space 1 semicolon aduga enter namlo. Mathang da iro print space double quote value of variable is colon $priority backslash n close double quote semicolon aduga enter namlo. Backslash n sina new line mayek ni hojik file se variables.pl oina save tawro mafam ama hektada. Aigi oina di masi home/amol directory da save tawre hojik file se save tawro. Hojik da ikoina same kiba variables.pl file gi permissions hongdoklasi. Masi tawnaba terminal da iro chmod 755 variables.pl. Masina read, write amadi execute writes file sida pigani. Perl script se compile tawnaba terminal da iro perl-c variables.pl. -c switch na Perl script pu compilation natraga syntax error yenglaga compile tawi hojik enter namlo. Masina ikoigi script ta syntax error yaude tatle. Hojik Perl script se execute tawsi Perl variables.pl iduna enter namlaga. Utlakpa output highlight tawribasini. Aikoina declare tawkiba variable da string value ama pibayai. Text editor window da chatlasi $priority equal to 1 gimahutta iro $priority equal to single quotes manungda hi. Khangjilu madudi assignment sing yetlomdagi oiromda evaluate tawi. Scalar amana string oiro masing oiro data makhal ama hekta thambangami. File se save tawro aduga script se amuka compile tawro masi iduna perl-c variables.pl hojik enter namlo. Masina syntax error leite takli. Script se execute tawro masi iduna
perl variables.pl aduga enter namlo output masida piriba asumna oi hojik text editor window da chatlasi nangna double quote tauba string manungda scalar sing sijinnaba yai double quotes string da $priority gumna file si save tauraga khumjillo ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯚꯦꯔꯤꯑꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯗꯤꯛꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯦꯛꯁꯠ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯥꯏꯜ ꯍꯥꯡꯂꯣ ꯇꯔꯃꯤꯅꯦꯜꯗ ꯏꯔꯣ gedit multivar.pl space ampersand ꯑꯗꯨꯒ enter ꯅꯝꯂꯣ ꯃꯁꯤꯅ multivar.pl ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯦꯛꯁꯠ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔꯗ ꯍꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯣ $firstVar, $secondVar, semicolon aduga enter namlo $firstVar gi value $secondVar da copy taunaba iro $firstVar space equal to space $secondVar semicolon aduga enter namlo tinsinba khaidokpa puriba amadi yenba gumba angkagi thabak loina variable sida tauba yai masi perl sizinaduna aikoina karamna fangani yenglasi text editor da chatlo loinana variable animak sida value 10 pirasi masi namsinduna $firstVar equal to $secondVar equal to 10 semicolon aduga enter namlo hojik value singse print taunaba iro print double quote firstVar $firstVar and secondVar $secondVar \n close quotes semicolon enter namlo hojik file se save tauro hojik variable ani sida value sing hapchillasi masigidamak iro $addition space equal to space $firstVar space plus space $secondVar semicolon aduga enter namlo yengu aikoina variable addition declare taude amukka variable addition gi value print taunaba iro print double quote addition is $addition \n close double quote semicolon file si save tauro file se compile taunaba terminal da amukka iro perl-c multivar.pl syntax error leite adudi aikoina script execute tauba yarani perl multivar.pl iduna masina highlight tauriba sigumna output thoklakkani manaba maongda changyeng tauro khaidokpa puriba amadi yenba aina masida code to ire hojik file si save tauraga khumjillasi hojik file se compile tausi masi iduna perl-c multivar.pl syntax error leitre adudi aikoina script se execute tauba yarani perl multivar.pl oina execute taubada output asumna ugani masina tutorial sigi aroiba oire tutorial sida aikoina tamkhre perl da scalar variable sing declare tauba amadi sizinaba assignment masing oiba variable ama declare tauro maduda 10 piro declare tauraba variable print tauro string variable ani declare tauro makhoida value singse piro namaste amadi india variable singdo mathang manau naina print tauro piriba link ta fangba video yenglo masida spoken tutorial project samlapna palle nangi bandwidth phatrabadi download tauraga yengba yagani
Spoken Tutorial Project Teamna Spoken Tutorial Sing Sizinaduna Workshop Sing Tawi Online Changyeng Ngambada Certificate Sing Pi Ahenba warol gidamak masida ibirak u contact@spoken-tutorial.org Spoken Tutorial Project si Talk to a Teacher Project ki saruk amani Masi National Mission on Education na ICT MHRD India Government gi kuthangda mating pi Mission sigi ahenba warol pi riba link sida fangbigani Perl ki tutorial si nangonda nungairamgani khalli ai oken khwairatpamni saruk yabibagi thagat